Dit is lijf. Dit is nou lekker. Maar ik ben ook van mijn stad. Nee. Ik is bang voor mijn stop. Hou stop, hou op. Wat is er lief man? Krijg je? Oké. Wat is Zo, dit is jouw policeman. Gewoon niet water. Wat kan je niet weten? Hij kan niet weten. Ja, wel. Hallo, hallo. Dit is lijf. Wat is dat? Kom op. Wat zeg? Stap om, maar stap zo toe, stap zo toe. Kijk eens aan. Ja. Huh? Kijk aan. Ja. Wat heb jij? Hij is te laat. Dit is het hobbak vast. Kijk, wat is het? Hou hem in. Kom ik krijg je net. Kom ik krijg je net, dan help ik jou. Wat heb je hier? Wat? Rond. Rond. Stap zo toe. Stap zo toe. Oké, waar is je vis? Waar is je vis in de camera? Ja, vis. Terug het vast. Dat is weer te veel. Of wel water. Ik ben bij mijn stop. Hij bij je stok. Ja, kom eens helpen. Kom ik help je. Kom ik help je. Kom ik help je gauw. Oh, yes, maar je rak en plak. Als je nog vat. Hou hem laag. Hou hem laag. Moet ik hem net vat. Oké. Kijk hoe vinnig vangbaar het je vis. Kom eens, gaan zit hem in die water. Ek gaan in die water vat. Ek het so lank weer vir jou altyd. Papa, kan je verdiepen? Huh? Diepe. Diep kan. Ja, boeien die. Hoe diep? Boeien. Ag, jy hoef nie. Kaas maar net. Papa. Ek hoor jou. Je verstaan niet hoe boeien ze dat karten. En op boeien die die om af te bouwen. Ik weet het is een rots niet. Ik weet het is echt een vis. Ja. Bring hom in. Bring hom in. Is dit? Maar staan regop. Staan regop. Jy hoef nie gebug, jy hoef nie gebuig. Is dit 'n geel visie? Daar is jou visie. Mooi. Ja, kyk hierdie vis. Kyk hierdie vis. Wat gaan ek sê? Hy's massive. This is a big one. Kyk hoe groot is hy. Okay, jy kan. Maar gebruik iets anders, nie daai goed wat jy het nie. Wat is jou opgebruik? Johanna. Relax. Kyk hierdie mooi vis. Kyk hierdie mooi vis. Mooi vis. Sit Johanna op. Kurt. En my lyne het gekoop, nie? Dan moet ek hom my hand uitbring.
Dis nou nie nice. Dis nou nie nice. Wag net, ja, wat gaan? Draai ons in stywe. Ek net hierdie vis uitbring hier so met die hand. Shit. My lyn het gekoek en ek het 'n byt. Kom die vis. Kom die vis. Oh. Kom die vis. Kom die vis. Ek het hom. Ek het hom met die hand. Kyk, my lyn het gekoek. My lyn het gekoek, maar ek bring hom met die hand uit. Bring hom daarom met die hand uit. Daar is die visie. Kyk.